kaham, haino hai norok jotono lamsogo ani kwtal vlog o. Gyan mama khe belai kheno tabuk tongthokjak. Tangwi tongthokjak? Ani putla phaima bagwi. Bini parcel kaisa tabukno sokpaio, hwnkhe khulokjaya kho, bini baba bo lama o naina thango. Hwnkhe aboni bagwi bo belai kheno tongthokjak. Bini baba pha phaikha na lamani? Phaikha. Tale. Hindi. Ike, nini baba phaikhe. Ma, ma, ka tangni kuno sentence khaigena go. Nini mani yang tha anda. Nini dol yang tha anda. Tan baba saka nini baba khuk sila tu da. Tongthokjak man bo sailap kwrwi kha. Ma, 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 ma. Bo nini saimana sa baba. Aboni bini. Abo nini no. Ang oro khe di tongo. Ih, nai di. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ai, ai, ai. Baba, mo khe kota kaju. Kaju, kaju. Hingke hamsi da, nogo hamdi, nogo hangwi khulok nai di hamdi. Tamo khainai? Khuloknai. Hingke bini Barbie doll order khaimani. Bo mono bwswk bo lejak kha, emno khe 3 din hin phaikha, bwswk bo lejak daily no swngo. De thaising khai, phaimani bwswk tongthokjak kha nadi. Bwswk tongthokjak kha? Tongna se rwngya bo. Khulok sinai? Khulok sinai. Tamo khainai ba nang bai? Thwngnani. Oh, ami tamo thare. Oh, tamo na khamai le. Ai, bo kami. Tamo. Saka tu saka awi thango. Tam tam tongnai di. Kini tongo, heri tongo, hai. Oh my God, yang si si tidak ada. Ni ba khulok tu baba nang khulok mani. Amayo, tang khai tong se ana bana. Ang betela kha kena. Bwkhnai rok rap ridi, bwkhnai rok khai ridi. Bira ba de tong ba. Tong ni. Bini dabar kwrwi khe nini dabar bai khai ridi ta. Bwkhnai ang bo phai tongo iko bro. Bwrwi kaham sai man. Bwrwi kaham nai nai di. Hilinga bo. Sisi ni sini go bwrwi kaham ba bwrwi kaham. Silki tongla. Tiko. Oi, hai ben. Khaikhe di to. Ani baba thama ring ya, hojana. No subai subai no khamsa. Ina mani ka tang de wa. Bwkhnai, je khaina baba dikha. Tamo. Je khaina da. Ang khabon. Bini ko to tongma bini rubber kwrwi bwla sa. Am rubber. Bini rubber. Bwkhnai nokol thepari man bwlai kok khala. Ani dal bwrwi de hamkha, bwkhnai bo rapjak, thero rothokjak, ang bo phai. Bwkha, bwkha naigina, naigina. Wow, ukulok naigina, bwkhnai, bwtwi. Bwkhnai rapma bwswk naithok naigina. Ba, nini dol ba bokhorok ni sila bwkhnai se bang bwle babu. Mwtang tongla bini bwkhnai mo. Hil da bo kajak. Buka, pua. Bini hil juda khuluk man nama. Khuluk da man si do. Ta khuluk da bai ta khan khuluk ai. Kam ma kaya ang khan ni je. Gini ha hamjak suk kata khai. Amare yang na ngara phaya ajuk ka dia ka. Ang si je rokoi ma tong sinai. Da khai da khai bini noka hap ka hanta. Hingke tabuk khe sarik wng tongkha, 5ta baji tongkha, hingke Bazar ni muya tujak tongo kisa, hwnkhe ang tabuk muya khuknai, muya khugwi salini bagwi muya songnai. Kisa kisa kwlai tongo, hwnkhe ani logini borok hwnkhe nokhla phar tongo, nokhla sitrai tongo hinwi. Hai chini mo nokhla nahadi watwi wama bagwi kwkhwrang kwkhwrang selo se kwlai tong sio kosong kosong khe, amo sitra hai khe tong sio. Hwnkhe omono bwlai rok kwlaimano nwng phar tongo. Phar ya kheno sini tukunai, hwnkhe ang muya khugwi kisa ma tukunai tamni hwnkhe bom tok ba. Muya bai. Muya bai. Muya bai, muya nang da. Borok nang. Abo bwkla ma songnai. Khe bwkla sok songna na. Be, be ba. Mamle bang ko. O basur. Basur mamle bang le, mamle bang. Bang tong mang ta. Hwnkhe ang muya no khugwi akanwi gas o bosai kakha, rwgwi kakha hwnkhe tabuk sikamuk bai chanai muya no, sikamuk bai alom duro, hwnkhe abono sikamuk bwklap khe swkakna. Dibor ni simi thwngmani, dibor kisa thwi bwchakha, hwnkhe tabuk khe thwngsi tongsokha bini Barbie doll bai. Tabuk thwng tongkha papa no, basukhe hamjak suka bo, tei se pairidi hinwi sai tongsi. Tei kaisa putla kaisa party borok kwnwi kwnwi tonglai tongmani. Ma sakai nokha ma hairband thumwi nai. Nokha ma thum thum. Akan. Nwng thung tongo do baba? Hwnkhe ang sikamuk bwklap swkakna do. Thwngbai khe si tukubai thwngnani ang. Tamo? Si tukubai thwngnani. Nwng khai? Ima tukujak si bwlasa. Ang bom tok nang ri ri mama. Oh my God. Ngi ba, ang sa ma sok pai sinai tension kani na. Ani. Baka tukuna mang serang tongo. Bispan kongrai ni, ale tukuna mang, tukuna mang thung sari. Tin sari te tukuli ada baba, ada tukuna tabuk. Hambai kaham khai, suisinai, sapili. Hambai le kaya kha. Ano. Twi ring thang, twi ring thang, gas la re wale. Twi akan pai kha tabuk, hikha. Oke. Muya tang khachi mano, moso rok, bukhorok, piyaj rok rwi, aro piyaj rok, moso rok, bemar rok rwi, boksi kalam thangjak, hwnkhe mona sinai tongkhana abo, hwnkhe tarpor tabuk sikamuk rwi rinai, sikamuk rwi khe, sikamuk khe awan rinai ta. Muya kotogwi tongkha. Ang tini khe borok mai sogwi khe ang maya khusuka. Sikamuk mwnai, sikamuk mwnai khe ang awan rinai, awan phuljakya kho, awan mixer o phulsigana. Ya khe tongmani paikha, hwnkhe tabuk cherai Horlicks nungna hinwi tongkha, hwnkhe bono dudh bai kisa Horlicks khai rigana, hwnkhe tarpore oko songnai mai to boksa rinai tabuk, hwnkhe mai boksa paikha hwnkhe tok ban kisa tujak tongo, hwnkhe abono songnai kisa. Tabuk mo tok bahan kisa tujak, hwnkhe ang songnai mosola rok bo ang huk paikha eko, hwnkhe abono kisa songbai khe nang paikha, mai bo boksajak aro. Cooker mai bo sijak mona sinai tongkha mai khe to. Tong sisi rwano. Hwnkhe chwrai khe bini baba bai. Hwnkhe ang tini kisa datin mai mansa sinai mai ang tini mai jagwi. Hwnkhe ang tini mai sajak yang le, ang mai sa sinai ang to kebo chaya chini nogo. Ang chwrai bo chaya ko, samdo se ko hwnkhe. Hwnkhe ang tini sajak ang khwi tong sa ang tini. Tok bahan, tebni oi sikamuk, tei oro piyaj. Ha? Thungbai kha? Nwng maya phiya kana bwle na baba? Ang room o chamani karon hwnkha khe, chwng bini karon corona wngma hai khe chwng dining sa sajakliya, bo ayang side o tongo hwnkha. Hwnwi to bo dining side o phaiya, hai phano bo tongma room bai nanglai tongo hwnkha, hwnkhe chwng aswk sajakliya. Bo sari hamya wngma hai khe chwng yang mang sajak chwng bo. Tamo? Tini di boro. Ang nukha. Piyaj se kaisa. Piyaj to sano. Ang mai chakhai, bo kisa kisa mas masa phainai. Oh, o bisingni se yokya na. Obo yokya. Yokya. Bini kaka hambai khe se chwng dining o mai masa sinai. Dining o waisa phano chajakliya. Puri chawi. Puri chawi corona virus wngo. Puri chawi corona virus. Ano chai phiyok jabo. Chamot kwrwi aro kong rok mai je nai le. Chai thana do buba. Lo sa hang ta sen nge je bole. Thok kang sai sumne. Thok thok ma. Tamo da? Sikamuk, sikamuk chadi. Rang mai twi chakhang kheno, bo chana phuru hwnkhe de mai chakhala. Thago. Thoka. Sikamuk, sikamuk chadi. Thok sikamuk. Sikamuk chadi tau. Hi. Bukungo bwsai bai bukungo phunukma yango. Yang thabika. Mas. Ini thuwe ada nasa khana wari thuna ni di buka. Sabsa thuwe shai. Komol twlangwi kwbangma rok tongwi nang. Tabuk bwkla phikjak he, chana problem he, hwnkhe bwkla phikjak he to, bwkla rok kogwi bwkla kwrwng tongo, hwnkhe kwchangma rok chana chwng totra o, hwnkhe phikjak hwnkhe pura srai srai kunu problem.